Nikelekelekelekelekelekele. Mbikilangitalwambelebela balinyana. Mbikilangatalwambula amajito. Kabe yemba wateleja ngoma nimba mwari mvita mwina chilonda we. Honorable professeur wetwa. Wetwa. Paul Tshilumbu. Eyo. Bantu bakala ba mu UDPS. Batumba be. Batumba be. Lelu Ani munyere wende. Ani munyereo. Bavu kabayi mu bukelenga to lelu bakari mu bukelenga kabadia tumata. Bumva bu bimpa. Ni bifoteki. Ni bifoteki. Batote Makanda shimbi. mubiri ari bisho. To mubiri udi bimpa. Nzambi udi ne luse. Twasikidile. Ndimani bwa bayini UDPS bakuchinsansi uri mwakala muntu muto ku mwitano. Kata kubala batano kati bamubala to. Ah tubwaba tukabakidile Ba mu parti. mu Okay, ba mu parti. Tukabakidile mukulumpa Joseph. File Joseph. Twanga ni mukenji wa mulumba. Manga kwani muntu kadi ni emission mimu yite mabeto. Ye udi musenga. To kudi muntu. Ngani. Udi mwakwikala Kabachi. Peter Kazaji. Peter Kazaji kamuyite mukulumpa Joseph. Wewe. Okay, Peter mukulumpa Joseph. Nansha Alphonse Ngoika Sange bwaba kuchinsansa. Tutwambe beni Twambe mu UDPS. UDPS. Record Twambe Wewe, mu eh, UDPS. Bwele mu UDPS kabeya. Ngoyu kari mu UDPS kabida. Munyo sacré, mvalu bukole. Mani badi okay, c'était musango mo. Okay. Mukalenga Paul Tshilumbu bishitusumbu chebe cha UDPS. To sumbu. Twambila nubulele. Kaisi bunya mema ntushimani. Eh. Chisumbu chijini jitalala. Sumbu cha UDPS chini jitalala. Eyo chijini jitalala pour le moment. Alors tudi tulonda mushindu ji mfumu wetu wajitunga tutubikila ni haute autorité de référence mutulomba bwanyi tuteka jitalala mu parti bwanyi badi balombola bamana mwa kwenza muju mutu batangijila ki situation udi ni chitumbu pinje unye ya Paul Tshilumbu président wa UDPS pour le moment dine dendangani. Président wa UDPS. To udi secrétaire général assurant l'intérim du président. Dendangani. C'est Jean-Marc Kabund. Kadi secrétaire général. Secrétaire général Augustin Kabouy. Ubu bintu bim bim Secrétaire général assurant l'intérim. Chenza bwani. Tulibabane ne bako. Ah. Tufika kubutu libende. Eyo. Chenza bwani lelu we reconnaître bantu babidi abunchinyi. Qu'est-ce qui a changé? Non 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 non. Tumvana tuhetangana bim. Je crois que moi introduction wani. Ngambi bwani président de la République Félix Antoine Tshisekedi. Kuju mutulomba bwani tuteka jitalala mon parti. Cela ne veut pas dire que je me dédie. Bien sous bien mwamba nji bi assumer et puis bifu bi abulelela. Bingany. To chena mulo abo kubanga kubala bimvu mwamba. To kayisu wewe hadi nkonko vumbilonda. So vumbilonda kibiju ngelela nkonko. Te tout le monde J'ai dit balonda bon. mais émission du wenzele batele. Je kuno twenzele te tuto. Wewe. Batele je mwana Bon, kaba mema mema tuhetangana. Njimulo kwenza émission en tant que candidat gouverneur. Chena mulo kwamba malu appartient bwa kwenza polémique to. Hawikala we Candidat muso gouverneur we sur la liste de l'UDPS. Hawikala we muso kwamba tuenze émission mujima wa parti ndonyi statut mwabe ungunzula mukanda mutubunzulula Bible. Mais bwa lelo njimulo anu jiba invité en tant que candidat gouverneur ni nlomba bwani tokula malo abu gouverneur. Candidat gouverneur sur la liste de l'UDPS, cela n'empêche pas qu'on puisse parler aussi de l'UDPS. Tout le monde Absolument, je suis allé. allé. Tu vas passer une introduction. Ah, Tout le monde va être musangu mwenda. Yani sinyana mu introduction weba. Ah. Eyo. Bon, le Congo là lui bidi. Eyo. Ndwani tulibaheta liste mwa beu ibichi. Isatu. Liste wa kumpalo fumo kuchilenyi wa fédération wa Kasai fédération rurale. Rurale du Kasai Oriental. Voilà, ni bantu bebichi. Ukalenga irikangalula. Ni Joseph Antoine Joseph Kasonga Antoine Mukuta wa kumiabi. Tufika mu Mbuji-Mayi liste iloka ibichi. Mu fédération moyenne. 11-7. 11-7. Eu mwigale ni équipe nationale, eu mwigale ni chito. Mais tulibasana mu liste yonsu ibidi ya mu Mbuji-Mayi. Eyo. Dine diebe didi koko. Que ça soit wa 11, que ça soit wa Kadie na 7. mutu. Chemo mwana dine Eh, diebe. dine diebe kadie ni Kadie na mutu. mutu. Ok. Voilà. Mais udi diama ni udi candidat. Eyo. Bukandida bwebe budi bufumina henyi bwalu hatuli babangile ku base katuni tumone dine dieba nili par kadiena mutu. Muni baza mukubenga. To to. D'abord précision wa mema kufila ngwanyi mema chena mufila candidature kanyi mu Mbuji-Mayi to. Pourquoi? Je crois ngamvu jmalwa bwanyi mu niveau national bo chintu chichitanyila malwa masangi a élection mu parti wetu tudi ni CEP uji commission électorale permanente du parti qui mu niveau national. Au fait, en principe mu di statut yetu lomba il fallait tukala ni ma commission électorale permanente amu ni ma fédération yons. Mais mutuvu malwa tuvuna mo opposition et tout ça, on n'a pas mis pu mettre ma CEP fédérale. Na kwa tutu ya muma élection nunku, je crois bantu badi balombo la parti balombi bwa ni fédération idi bwa ku recueillir candidature. Hadi ba recueillir candidature en principe procédure kena ni fédération uju tatato uju tuma mu commission électorale permanente. Et d'ailleurs, beaucoup joindre Malwa Nwamba, je crois que vous avez suivi kudi circulaire walu WhatsApp walu kwamba bwani ma liste au mujiu enza confusion, n'est-ce pas? Bionsu biji tubangulula malu akubweja liste. Bon, je ne sais pas, je vais pas trop me mêler, mais je crois personnellement bwani candidature il va retenir mon niveau ya fédération, il dit ya mon CEP, mais CEP uju unzulula candidature bwani e uyonso du musoku kala candidat uju postuler. Bumu dite tu badi kuchinsansa bako badi kala kukatanga momuni le jeu est ouvert. Donc même ma candidature kanini ka déposer kuchinsans mon commission électorale permanente du parti. Très bien. Pourquoi me déposer comment je déposer? Donc moi je peux déposer tout. Ah. IDPS mon 2019. Eyo. Avant de tout élection. Tout bagre le Peter Gazari munemu ma point de presse parfois tu yenza tu hangle ni transport. Twenze bien so abi ni to mwa ditunga de tu sanu ko pala ni di ko pala mon bon so mutu ma to akolo ni chulubu. Balu ni candidat unique Jean Maweje Muteba. Bantu bonsu kulala hambelu kubola mvula wevu kuchinsasa. Bantu kubola mvula to candidat de nwe bwa mukwa buto. Ye hende vous soutenir candidat ko. Wewe kabiri ku soutenir ba candidat wala ko fuka parti. Absolument. Bwa chinga lune basu kwe revenir ku système wa candidat unique et umusangu nundi bakangule charwan muntu yonso afile candidature ken. Non non, mais we mu muvuluka bimpa nyuma na bwa inasha jiba ja Jean Maweja kuva ba candidat. Mais jiba jitu twangata bukaleng, n'est-ce pas? Et kuva proposition bintu ka bi bangila mu fédération to balu jiba di bantu bonso bavala ko chinsans avant élection ba ko préparer élection. Alors ba candidat ba vous baboun ba vous ba di prononcer. Na mema vous muso kala ni candidat mais hanga tani ma paramètre ma ko ba ngamini ha ndekele. Mu vous Jean Maweja mulu comme candidat en tout cas tout bon su unanimement tu vous bele menji boani yeya muji mukola munwemo muji mutu wa munwemo nenu bina nunu mutumbisha nyima wo chetungu nyima ongani na kuji baji tetu bon su kuchinsasa bwalu vous meilleur élu wetu mu 2011 wa bengi mena ku siéger wa leke ju witabi mot d'ordre wa président Etienne Tshisekedi en tout cas vous ni sympathie wa bantu bons et nous tous nous l'avons soutenu boani ikala candidat gouverneur munwemo. Bon, maintenant, Pinjeu, ah, c'est une expérience soit passée. Maintenant, Pinjeu a dit, bah, destituer, bah, déchoir, gouverneur Maweja. Parti, moumana boani, il faut kunzulu la jeu. Boani, aba bon, so ba dini ambition. Bah, surtout la ambition ya abu. Et puis, boani, parti, sur base, ya profil, wa muntu ni muntu, tout le monde boani, qui est le meilleur candidat, Wakulombola, Kasaï oriental. Donc, il n'y a pas de contradiction. Je crois que c'est un jeu démocratique. Oudi Bonzou Boani, candidat yon soudini ambition, a dû prononcer. Ok. Comme par quoi, même que je suis pas dit, mvuni lukongo on appelle ça question directe. Tu es le kaso kasa, Est-ce que vous regrettez, nous nous regrettez, choix no 15 ou 2019, ou jamais je me Non, non. Même personnellement, je crois que Muntuyon sont du perfectible. N'est-ce pas? Jean Maweja katona bakwamba muni bionso bidi mwenza munu bidi ambi bito. Uvoni ma point fort enda et puis uvoni ma faiblesse. Mais c'est à l'Assemblée provinciale ujini ma élément palpable ujumu mona boani. En tout cas, gouverneur kenwenza mujumu bimpa to tujubu akumu déchoir. Et c'est comme ça que l'Assemblée l'a déchu. Donc même personnellement, tiens ni jugement ou porter Kwenu regretter choix nous benza to. Non non, je ne regrette pas, je m'assume. Kacha wafika mu Mbujimayi. Ayo. Had mulo musangu peut-être musangu kwa mulo. Ni misami kwa buivu ulo had mwana ba Mbujimayi ni ma duwenda kana udu wa munemu udu mumanye miliye. Du mwana ne réellement IDPS mwenza mudu mwende bimpa turimo kumutuchire bikajibwa had kuiwe regretter choix wa. Non non. Jama weje mutema. Ndingamba ni udu mwana haji wenza choix il faut kuikala kuja assumer. N'est-ce pas? Choix wa maweje ka tuvuba mwenze bwani tuvuba lala balota balota maweje to. C'était sur base des éléments objectifs. N'est-ce pas? Mais hatutula mu Mbujimayi tutumona ni mujumu ki mwenze kabimpa to. N'est-ce pas? Nous devons nous pourquoi vous nous regrettez? To problème ki mwa ku regretter to muntu politicien ou doit assumer. Ku regretter ka kona ku résoudre chintu to. Ngamba ni j'ai tete souvent mu soutenir. Kubangila président Félix Antoine Tshisekedi. Kubangila tête bon sounyamba ni parti mujim tu vas soutenir Jean Maweja. Alors ce qui s'est passé Boani, mujumu ki mwenze kabimpa to, il a été évalué mon niveau assemblée provinciale ba moni Boani. Boalbo bukiba di élément palpable. Udimona malwa bukale tu bakala tokula mkusali mtu tokule kadi ku imwaje ko ta kuna dossier mwina mena mena wa Jean Maweja to. Est-ce que ba vuni makutavwa kengelani? Est-ce que makutavu détourner ani? Est-ce que jibadi si hatu tweta dossier? N'est-ce pas? Quand tu t'emmènes, muntu tu dois comme juger. Mais badini ma elema bamini ki mwenza mutumbi pato, mais hatu tula Mbujimayi tout ça na bwani, Mbujimayi ki mu avancer to, Mbujimayi njila yonso minyanguka, Mbujimayi kamwena mayi kamwena nzembwa, Mbujimayi momuni chiola nchibwela. Voilà, lukongo lwa ndekelo bwa nimpesha Serge di wadilo muntana. Paul Chilumbu, nimuleje bantu twagidila député national Paul Chilumbu. Professeur mweni de peso muntu wakale udanu ni munyere na nshiye yula ludula nao kongolo ni ngwele ndwani ukadi député national turibumva ngum bwani neni badi badi retrouver mon présidence ba membre ba famille ni du momo hamwana nshiba na nshi mwene kwe buri wakala momo c'est-à-dire ukadi suffisamment déjà servi chenza kabiri bwani wewe mwikale mu ukadi ni avantage kuluseka lwa mfumo wa ditunga bionso kana député mudine de la parti uloka biri bwa kulo kushala gouverneur mukasa nchini muni muide pes anunenu anyi kwina kubantu bakwabu bali mwakufila abo mpala kuba soutenir na nshikudi mukale nganje ko kuluselewa kale mwafila ku yeye mpala neno kumusoutenir anu wewe ukadi ni avantage akidole wewe ni muneo chiri chini imana kadipinjo nkumvujo bwalu d'abord bintu bidu amani ote tudi avantage tudi pembeni tudi luseka lwa lo mfumo wa ditunga ni famille ani abionso abingwewe kudubiamba muso kwa mani mbya kula vibiba me na retirer vumuso kwa mama mana kwa to njimu retirer njimu kwa mama nukwe imana kwambila pourquoi njimu ita obangikala candidat même chena mulo kuikala candidat bwa njimu lo kukeba makutatu chena mukikala kuikala candidat bwa njimu lo kukeba poste to parce que njini profil njibo kusomba ku chinsansa njibo kwanga entreprise munene wa même ku gérer ujini makuta kai ni bilumbu bya bwena bya mweto mto njibo kuikala ministre na chaîne ministère munene ku chinsansa. Donc ce n'est pas ça le problème. Même njimu itabo bakulo candidat munwemu hakumona jikinga jiji mwetu munwemu intellectuel yons vous mwamba mu conférence de presse wani bwani vous interpeller kujika vidéo campagne ka vous bato interpeller tetu bena kasai mama nenu bena kasai ni basomba mu kuchinsasa mwana chiyola chiji kwetu nujibalo ata mutravanda nwenda mu chinsasa mbujuma yujujimina nujibeza chini nenu bena kasai akulai bulaba. Vous comprenez qui chichi interpeller Meme bwani kuchinsasa vuba kusombelwa ni kuchinsasa chena iproblem. Urumulo bwa kwenzela kasai mulimo bwa kudienzela. Ndimulo bwa kwenzela kasai mujimu. Chena mujimu njinjo kulukuyenzela to. We mutangila défi ijimu province. Kasi twambi bwani Wambi hatutubangane bo wabangi malwa gouverneur Maweja. N'est-ce pas? Tutubamani tudi benzerere. Est-ce que tu peux continuer ni maerera? Est-ce que l'élu notre province que nous méritons que gouverneur mwikala ni profil mukumbana ni ba gouverneur bon soigne? Est-ce que jikenga jiji mwetu munwemu jijamu bwanyi bwalika mwena makuta mujichiola mkabene benza majimwani tuji ni problème wa leadership. Même ajiba jinji fuma mumbujimayi fika mumbujimayi, j'ai parlé avec tout le monde. Ba politicien nga kuji ni mama gouverneur, nga kuji ni ba député provinciaux bonsu, nga kuji ni ba responsable ba parti, nga kuji ni base wa parti. Et j'ai réalisé que cette province, le vrai problème, c'est un problème de leadership. C'est un problème de vision. Parce qu'on ne peut pas comprendre. Moun ke ne bo kun convaincre bo ni province ou du pauvreté. Bouni bo makuta adima hatuka mu province mu. Mvumu ya kwetu kulu patapata. Nji musanga na drag hamai. Ngebeja bamani mu drag mu baba suna tuntine toa jama kundegelwa ngondu yonso. Mais mulu patapata mu kamwena kalasa to. Mulu patapata mu kamwena hôpital to. Na chaque église Na catholique chankumba église ngwaso na mu ba imba bateka jijo to bateka jijo to ba ntaji ba ya bateka mutu. Mulu Ça patapata veut lo dire wewe, lo que ba Paul Tshilumbu, eyo lo candidat andu, ba Paul gouverneur, Tshilumbu, la député national. candidat eyo. Na kupinje ujusana bantu baji bateka draga. Kabende bafuta na asha droit ya ambula mataji to. Bwalo baji ni protection ku chinsansa bo bumba manya. Bintu asu nuri babisanga na nyanu den babilekele biden bitu. Kadi surtout du bala. Hadi wewe ude. Mema ubu mu mwana munwe. Ngamba, hadi wewe wewe kilima kilima kwa kwa wewe je lukonko nganje nganda. Mana bintu ebisi ndeni kubera makubya kuli kuchinsansa kushika. Bintu endi akacha ku kubayile baba yemei. Mie bitunguluka toni pindiu. Wewe uri mwakubya kuli kuchinsansa. Ulo wakula mwe kuwenza. Mema ka kweni chemulo bwa kwa kula to. Ndimulo bwa kufila solution. No kujibe. Wewe si mwakuli munene hebe. Wewe bintu abivumbi denonse kwe. Pinjo mema chini mulo bwa ngambi ni chini mulo bwa kwa kula to ku denonse to. Pinjo mulo bwa ku agir. Tasikidil. Wewe mulonda conférence de presse wani wakumpalo ngenji ngambi bwani. Jikenga ja hichimwetu. Twalikuwa kula bulaba e musamu. Chini mulo bwa kunema to. Tasikidil. Chini mulo bwa kukeba machine to. Jimulo bwani province wetu eo ajuka imana kulu bwa lutujini bubanji bonso. Tasikidil. Serge Dante di badi bafumu di ngenzele message wan bakangulu bibi bya NRK. Kianji mwana dafumbikila. Bakangulu bibi bya NRK. Mais kala anu di bele bwalu kudi bintu kwa binu nwenzo bikala tosh momu wabunyi. Mojo bato comprendre. NRK. To diga ne tudi nanu endo nombre di kwa endo no ajouter kabit. Mojo bato comprendre mais après émission tu ya gwa NRK. Meneno enu bene NRK futai. Non, ba négocier. Ba futa. OK. Badi ba hanu émission. Tasikidil. Djimani, toi présenté Mukalenga Paul Tshilumbu Mwabeu bu umwakumpale minene ya mu parti wa UDPS parti jumbukalenga lelo. Mbelo ngambu lishijiji fika kajundu ishito. Pinjeu njimuvu Mwabeu mujakule ja Paul Tshilumbu. Ujwamba ni ujuwenza confiance wa bunyu ku profil wend sur base wa vidéo ujumu circuler au préjudice wa province wa Kasaï Oriental. Qui t'a stimulé pour trouver solution pour Kasaï Oriental. Paul Tshilumbu, quand nous banque politique le to. Nous banque là, ou une influence dans les milieux de décision mon parti au UDPS. Jumbu kalenga lelo. Quand on comprend ndwani, qu'on se couvre mon politique avec tout ce que vous avez comme influence. Mbwachin kuvu mwangata conscience bwana nji originaire wa Kasaï Oriental kwetu nkufu mpingana nga booster développement wa province winjile bwani lelu bwalu wamono madraga jama alubilange weni nyahani nga profiter drague bwachinya nu lelu kujwanta conscience alors que ujini bijimbi abunyi mu politique avec tout ce que ujela lukonkulu ikala wela lukonkulu jala mkwe lekela insinuation to. Je crois que le concours kumpala nganda moni bim. Wewe peut-être que bantu badi bamona drague bazakala. Eme chitu muntu alukuka to. Munje mukachanga le jibo jama chitu wanju kujumona chimu jimanya meneto. Uri mumona. Umemu ikala ni lukuka lo diamant nu peut-être mu bantu bonso lo kumbu jimanya nu kunkantu lo kukeba ni diamant. Meme wanyi richesse ututatu munshila utukalasa utu diplôme ndi ni passion ku mudimu wanyi undi ngenza ndi mulongeshi ndi ndongesha mu université. Alors lukonko lwebe haji ulweli jamani konsweke kadi konsweke tuvukumbukalengani konsweke tuvukumbukalengani konsweke kuvwa PPRD konsweke kuvwa Mobutu kibavuba lombola ditungeti UDPS mwanga tubukalenga il y a 2 ans et demi presque. Alors haji wele lukonko kwa mini konsweke to toi ambanye hano ahechi bukalenga. Parce que avant, non mais c'est l'exécutif qui gère la province. C'est l'exécutif qui doit booster le développement. Qui met Machulumbu mulongeshi bafutaka ni ka $300 ki kandi ndo kwenza na ku développement ku Kasai. Ke baka $300 kuna mokwasa na nshekolo wa nsono kwenu kulupata pata. Papa. Lufutu dia mulongeshi wodi professeur mu université. Lekele lekele chiramla kwa kula vie privée wanyi to awa kula vie privée wanyi ninga kula webe. Simon. C'est pas que le moment. Ayo, kadi wanyi udi mumanya. Ouais, public. Ouais, quoi privé to kadi public. Ndikala yingi kala nganda mna kukunku. Tuyakume wewe manya wodi public. Balunga bo échapper ku ngongo ya échapper ku lukonku na shalu moto. Bakwela ke humukana we en tant que professeur. Nganda munamu yonsu. Tuyako, tuyako. Nganda munamu yonsu. Ikala mumanya bwani. Muntu yonsu na sho we muju musomba. Bon, ouais, pour journaliste, un jour, il y a eu un déclic. Ça commence toujours quelque part. Que tu imagines, ouais, on mouve, moula, la, moule, bakoule, là, ou du moule, du journaliste. Même, vous, tchessas, vous ndong, du moulon, tout là, sa musique, j'ai université, mouya comput, moukalong, hanji mpingan, si ndinganju ke hanji stabiliser, hanji stabiliser. Tout vous me kenga. Ouais, partout UDPS ou nous ka no mani nous lo booster. T'es tout déjà tout tout soutenir, tout tout soutenir partout kutin sansa. Tout tu vous mu combat. Quand tu vous quand vous mu étape wa ku développer Kasaito. Na chaque Congo de manière générale. Lelu d'ailleurs ou du moment président Félix Tshisekedi adjouanga tabukalenga difficulté ja hechi avant wa ku déboulonner FCC. On a perdu pratiquement 2 ans. Bwakutata mushunu wa déboulonner FCC Boani, tout le monde a pu mushunu wa développer du tout. Donc, le problème n'est pas un problème personnel. Le problème, vous voyez, système vous gérez province. Maintenant, système vous changé. Toi, tu es gouverneur ou ça n'a pas marché. Et nous, nous ne devons pas démissionner face à la souffrance ou à la. C'est la raison pour laquelle je suis venu. Donc, tu es boani, boalunga mwani drague, tumu yumvwa kukale. Vous même mani luku kalwa diamant, donc peut-être mukeba wani indien, ani wani chinois mlo hani kuteka drague. So wami ninja ani ni influence ndambu uchinsansa. Simvwa kula hani wani drague ukeba ani ani soutien kuteka hama. Tosumpinyi wenu mbengwa kwa ngata chumpu wambi weni nganta nunzo olu stadi. Niye nganyi ndongola kasai ndianga chumpu. Même ndimumani peut-être que tu vas candidat baboun. Mais je suis sûr boani, gouverneur Mounoumou Kasai c'est un sacrifice. Paul Chibum. Bon, muntu di mui kana stable ku chinsas. Muntu di ni potentiel wa kufika peut-être ministre DG ani ngani. Ula kwa mujumu wa gouverneur wa Mukasai. Tangi la mujumu jumu jitungem. Ani wa mukana mwana muchimas. Hadi wewe mwana muchima mwana so kwa samabu. Nibikala bakabenza bila bakaja mwana mujejela mitatu kama mwana ebe tulatsa katwenda kumona. Moi je crois je suis venu pour soutenir d'abord la vision du chef de l'État. Dans cette province, vision à chef de l'État, nous devons nous soutenir au moment ah nous nous kadi sungando leke jibu gouverneur kana bakumbana bijumunyi 50 ans mutuleke la bate to nen bana ba munwe musu muleke la be de personne na tutandanga na to muleke to akula mwene de personne jamu mo wa gérer province des ans ni luta tulo sul vulnal makutaka ya mwe KFC ba bloqué mare kadu we mama kutaka ya mwe uri muluke bechi kumbangi lu wambi ni munemu mudi franc ni tabunyi province kena mwe wabandi di contredit c'est un problème de leader kasi nya wabandi di contredit wambi kumbangi we bamba ni anyu umva anyu uri lombole bari balombole de ba tu tokachana mchena machiki mafoto bari balombole anyu man anyu man walu juso kungambu mu de ba professeur anyu man anyu man uri mubanko mbani wambe ni muntu ye mwamba mu province muni kamwene makutoto dudinga ki hawaii ka jole chulumbu cha madrag ni bintu bikwa pindi anwenga ye badu ye ye wambe ni to 2 ans et demi uvumweni de pesa muto a province kumushindu to parce que province kavuni makutoto contradiction de bande chi ngambi rétrocession. Udi mumvua. Uvuna cha wakati Udi mare uya lubilo udi ushiya nyama. Sanu kuya. nenu badi Kadi kuchi se- nsansa badi Ah, balombola udi- ditu. Jondu dia muchi. Udi Émission wewe wewe. Faustin. Faustin, Faustin, indila. Ukautanda, ukautanda. Tonjinganda muna bimpa. Ah. Undekela nganda muno. Jondu ya muchi. Kwedi meji wanyu ujula bakana uju wa Uri ni chijani. To cha mema to. Wekeshe chuluji. Mema nji kombata njinga kula mu njinga. Tuyako. Kumujija njibe. Udi mpangisha mwa kujikisha ngongo ya nyinji na ayi. Njingamba Anya nungu. jikizi So kuli wana na- uju amburu emission. Njingamba nungu. Njingamba nungu. Ngambi ni province ujini ma. Ngambi kabujini province ujini problem wa leadership. Achikena mu mumvo bimpa to anye haji ku mumvo bimpa to njungu zulu la pinjo ba kumvuisha. Problème wa leadership. Ça veut dire quoi? Province ujiba kala ni mako. Munji ngamba. Kadi ikala kukoko kuikala corruption wa bunu. Coulage de recettes muhita. Si makuta okeneza mujimu wambula mataji to. Hikala province makuta bitaji makutaji umbuka mu province ya kuchinsansi. Kaba ibenza rétrocession wa 40% to. Province kena bwa kushuka to. C'est pourquoi je parlais un problème de leadership d'abord. Bwalu, ndi convaincu même. Singa kwambi ninga kwesha exemple bwani bantu mbateka madra kabena bafuta bitaji bya leta. Pinyano nikanyo futa bitaji to. Province nenza mujimu ni makutakai. C'est ça que je parle d'un problème de leadership. Et j'ai dit que même si le gouverneur Moutou comme intouchable. Tout le monde va se soumettre à la loi. Dictature. Dictature de la loi. C'est la dictature de la loi. Très bien. Se soumettre à la loi, vous vous soumettez à la directive de la loi. Hadji, Bambani ou rétrocéder par exemple 3%. Ya muchanga yeba kuju province, tu rétrocèdes. Hadi Bambani haji mwenza na kwa mabo yeba kena pita chana na to, il faut banji kwenza contre, contre expertise, bwani ufuta droit ya l'État. Ou ufuta droit ya l'État. Et c'est comme ça que la province va se développer. Quand tu as une province, mouika là-bas est intouchable. Bwani même kuchi nsansa nji mu famille campagne, mu famille kansa, même awa. Habaso kukutushe nukwe wela shinga kuchi nsansa général kampanda wanga chuamini muleke lai mabwa pita mu aéroport. C'est de cela que je parle. Toi ce que je le commande. Voilà. Lokwa lukongu ndani baji basungula gouverneur. Mba député provinciaux. Tujina bo Oui. 24 mukasa Oui. Oriental. Mais déjà il faut le reconnaître que badi divisé, il y a des blocs. Ouais. Por Chilumbu ujukulu seka lwa bloc kayi lu jumu miser. Ba ku gagner Paris parce que kona nga yebo mu course to. Voilà. Le problème du mot province qui m'a misé bloc to. Le problème du mot province moi ku fédéré ba député bon subuani mujumu wenze. Kamweze foro wan. Kasi nini? Kana ngonjukulera nkwanda mna. Sinikwanda mna. Tuyako. Ah, ka tuya nenu nikundekela. Ngingamba nokweyo. Ah. Le problème hein, qui m'a misé un canton. Le problème moi ku fédéré ba député bons bwani institution parlement provincial enza mujumu. C'est en cela que même Hanji Mubanga Ngambi Bwani province kena beaucoup fait un candidat na chaka bichulumbu to. Mais un candidat gouverneur muikala partie prenante mon conflit to. Walu conflit au kambo kujikato. We uji par exemple le député provincial mukan campagne. Uji uloni uji candidat gouverneur. Kaka kwa bukanu junutanda na kwa kakamba vita kayamba kujikato. Il faut un Ambulula. C'est un problème. Njingamanu, c'est un problème. Ma- parce Mana que Ambulula, il faut Jean Baptiste. Kumana, il faut un candidat capable de fédérer tous les députés. Pas un candidat impliqué dans le conflit. Ça ne va pas marcher. Et moi, je dis, Nachakabi même tout. Il faut un candidat capable. Wa, kuyigela ni ababa, kuyigela ni ababa. Wa, pour travailler pour la province. C'est ça ma vision. Même Njimuyikila est déjà ni député Yons. Njimuyikila ni député ya tendance Yons. Njimu mvwani, kako ena kuna shobwa albwino bwa bune na bukola buchi, bantu bafuila to. Donc il y a moyen de trouver une solution de sorte que l'institution Assemblée provinciale enza mujumu wendi. Donc kichini ngamba bwani, j'ai parlé avec toutes les tendances. Bwani lelu tumwana mushindu wa kujikija division mu province wetu bwani tutaenda kumpala bwani province ajoka. Toi ce que je dis. Pinje wewe sur le 24 députés tunaye mukasa oriental UDPS parti we baujini 11. 11 nkayenda kenu kumbana kwa tule gouverneur to. Bibijinga ni kuikala coalition, kuikala appui wa force politique mikwa. Mais mukanka ba député provinciaux. Tudi tumvua parce que tutu bafréquenter presque à tout moment. Kudi déjà analyse langage wani cette fois-ci ou jamais kata kuitabuja bwa kuvoter pour X ou pour Y bwa batu recommander nenda de force kuchinsansa to. Ujumwana bishi point de vue wa ba député. Non, bah, j'ai raison. D'ailleurs, la loi dit que le mandat d'un député est non impératif. Moi, mon député qui a beaucoup injonction, beaucoup de décision, beaucoup voter tôt. C'est pourquoi même Ndjumula Mouné, beaucoup de ba député. Chaque député a dû voter ou dû voter seul devant sa conscience. Quand on a mal à mot d'ordre tôt. À moins que Bobu Nkayabu, Badjambila Boani, non, tu dis baso Boani, tu voter. Muntu kampanda muntu kansanga uji batulenja ku du parti ani uji batulenja ku du président de la République ani uji batulenja ku du muntu kampanda. Mais le mandat d'un député est non impératif. Muntu kena bakufila ordre ku du député bo ani voter X Y. Pindi gala binango. Vous même Serge ya mulukongo mushinde mukwabo. Kujilo andegelu nyina 11 sur 24. Bilomba kwele bantu bakwabo. Musamu Charles CTRDT. Oui, au cadre candidat, est-ce que au cadre muheto muntu ku travailler comme vice-gouverneur, ou ikalo kama muheto ngamu parti kai ou bien bintu ya NRDT mbifu. Non non, quand on va kufika mu niveau auto. Tu te dis mon niveau d'abord. Wa wa kutsungula muntu do travailler nende si ujuanje kumanya bantu ba dibita bo ku kuya neb. Parce que je vois kwa ngata muntu X Y mais bobo ba député ba ya peut-être ailleurs. Hawikala we musangisha majorité yeb. Si mu majorité mu pinjo ki munu nu négocier boani en dehors, maintenant, wa vice-gouverneur, que gouvernement ou du former. Et puis, tu n'as pas former gouvernement, il faut former gouvernement en harmonie ni assemblée provinciale. Donc, quand la majorité m'a dit dégager bon, Paul Tshilumbu, à ce moment-là, nous allons négocier ces questions-là. Le Congo l'a intégré moi-même que j'ai déjà. Pinjebe moi kwanza kani Paul Tshilumbu au hangi la bénédiction assemblée provinciale bakusha le gouverneur. Ujuele mejika ibwa conscience uju mwangata wa kulwangana bwa province web ne umulwanga ina munivo kai parce que wambi mwabeni il faut être exécutif bwa kutenir vision ujinende. Non non bwa kwenza développement wa province kuchindi mwamba chena mwa kutenir vision to c'est l'exécutif parce que yé kudu gérer makutambula mataji yé kudu ni ma projet yé kudu piloter exécutif wa province. Ouais, mais même muhangi la pinjeu. D'ailleurs, Ndjumula ouais, une fondation, jamais. Ndjumula une fondation Paul Tshilumbu. Fondation Paul Tshilumbu, kadi déjà mon boujima yemu, ngani mena ni siège. Du monde. Kushala ni midimu. Ah, ngani déjà ni siège. Satero bajo ko mwana to. To kadi so we kutuenda to. Ngamini ngushala ni midimu. Fondation sununu jula munangu kadi midimu di fondation. To même moi muni nenu, nous di bantu ba di banyanga ku di bantu ba valo avant. Nous disons qu'on a battu pour bena impère. To a une déclaration. Déclaration yebi. Déclaration yebi. Ayi yungu shayi. To ba fondation ya mwa. Ni kwa ni tozi ni aventure ma be kwele communiquer to hakufuta bwalu bwa. Biju ambo ju ambo bwa experience jina. Ukatu mu experience Paul Tshilumbu. Ki mutu muntu ye musu. Kwani kwabla bwa ni tofu. Kwaju kwabla bwa ni. Mwana di muntu lo ni bwenda bwalu. Ange bala ilonga i profil wa muntu. Udumumwana même tu moi je connais bitu bi aventure to handi mulo ni bintu munomu jingeze bintu sérieux wamini we mwana bu gouverneur ni u contribuer mu province même d'abord ni mpangela koma même que du fédéré ba député bon somba mayo ko ngita udisi émission ambali ba kwata akadi sibaba kwata même ni nyikila na bobu d'ailleurs ba ni basaka bwani gouverneur lutu vutuke ba nyeyo ni to lulu émission et puis ni ka bwa luto mais il faut manya bwani politique ou dynamique kato statique to. Lelo badi bwa kwa mani badinani marabo bobo mona ni paramètre kampanda kansanga mu changer badi bwa ku changer mais je vous dis bwani bwa profil bwa profilage we muteka critère moi be to c'est bwa c'est tout tout mo ni profil ba muita baka ida bonse to kati mana kwa mele mana mukala sa mukala sa ku tout premier deuxième troisième quatrième mo mi hadi we premier mo ni deuxième ou du chijing jing. Jean-Baptiste. Ani troisième du Chile yani. Kati si premier ou jamu premier. Si tu as ouais maman tu take CV, si tu take CV. Si nous on a bu mwan. Ouais tete mani tu take loyauté mu parti. Ni mundi mutu dibenza mu parti. Ouais na beso nyuma na muni candidat du mulengela ngani. Ouais mani muntu mwina ujini président Félix Tshisekedi nenda confiance tout ka moi je ku trahir. Bon ku bantu baka benda ni tout photo bende ni tout mwi depet tout non quoi. Bantu abo bavuni ba boshaba bavuni ba Eve Bazaïba bavuni bonso aba va trahir. Tutwazi kutala mu les 10 dernières années we mwina mu UDPS chivu mwenza mu chingani. Parti wetu, du moins père fondateur c'était des savants. We ka tuli chika to mwenza mu UDPS. Avubamba ni le parti parti badi ba mu adhérer ku base. Que nous ko adhérer parti ku bu gouverneur to. Merci wabun. Ah. Omwene wa bembe ni diakale lelo mashika migala mu studio na nshimudi makese. Na sha yetu jakasi tupenda. Na sha mumunye simunye. Tukaba yeta bantu bakwa somba muluye mu muntu usulwile. Ayo. Jean Baptiste ela oyeba ngonto ante abatele. Professeur Paul Chilumbu. Ndini nkongu jikumi ni sambombo. Jikumi ni sambombo. Ndonga moyo tu abateleji. Nangela muchinchi kawani tuesha bateleji ji. Nkongu lwa kumpala. We udi député musungula wa ku Kinshasa. Eyo. Mukasa Oriental kama tubangi kusungula nanshi bu député provincial to. Pine chichukwe shidi tuishibo dani ni yanga postuler mu gouvernorat alors que mu élection ya ba député udi ku Kinshasa ba kusungula bu. Anu mpinje kuju baloba kuna kuhita musangu wa kala bu député. Merci bon Congo le baka jumanya bwani député aji ba mubikila national bo munji national. Base we bu Kinshasa. Uji ngamba ni uji national. Circonscription électorale. Même ujumana même Chilumbu canton. Njibwa kwele nani candidature kanyi mumbu chumaye. Wako ngitabila kompala. Njimpetaka et puis njibwa kubattre bantu bonso. Chene moza kujitumbisha to. Njingamba munu kweu. Nji député national. Même Chilumbu hanyi ngele ji bazo wa IDPS tumvu. Uji mumvu. Mwa kujua IDPS kuji en face wenu. Momu nji national chena provincial to. Haji député national ujibwa kwa kula malu haji matangi la province yonso. Anjibwa kumbuka kuya kutangila malu haji matangi la kukasumbalesa. Ngumbuka kukasumbalesa nya kukabindi. Momu ni il y a pas de problème. OK. Mu le 15 juillet kimu du annoncé candidature ke babwa kushala mulumbi wangu aswabu gouvernement de Makasa Oriental. Udi wamba bwani bakwa interpeller kudija kula ja journaliste Mukenji. Yoyo. De ce choix. Pinjelu kongulu anyindwani kuikala kuyi interpellation auto kuvuloto. Et puis ça montre à suffisance que kuno manye province menu dikeba kulombola to. Parce que muntu mumanyi wa malo mu province, il faut que la londe situation wa province wende au quotidien. Non seulement situation wa province wende mais en tant que député national, ujini chama kumanye to ni bunyi bwa bantu ba fo par jour kuminembo. Eyo. Merci beaucoup. Mais ujumana hanje nseka. Nseka mvumulonda ka émission ka ba manyi o muntu julwa candidat kimumanya na nsha mwabuji kalala wankata to mufuma ku chinsansa mais man. Je vais vous dire une chose et retenez-le. Les meilleurs gouverneurs que nous avons eu dans ce pays étaient des non-originaires. Le premier, c'était Kouagialo. J'ai dit les meilleurs. Batubashi, ou du moins, compte de ville qui kande. Ni le oudji eli wakugom. Mais moi, n'a pas Congo. Vous comprenez? Kouagialo, moi, Équateur, c'était le meilleur élu Koukatang. Ça veut dire quoi? Du moins, la province où tu dis Nende, moi, où tu dis ni province le le. C'est moi pas originaire. Batu tu menya kala la wanka peut-être ba moi ça ba ça mena ni kala la wanka tamwe. Ngoka sufu mwena kwe. Uvu mufu mena kwe. Junes maweja mufu mena kwe. Pinyo bangi pinyo lekela lekela kati ba shwe mba originaire. Badi ba manya kala la wanka ta badi ba ku dessiner carte ka Kasai Oriental ka shima. Kayo ya besojo originaire. Kaje sinjingamba nkweo njingamba to wali udu amba nyichemu manya province to njimuso bokolo kulu gouverneur. Kanyo ndi mujuka bwa chini ndi chamukeni. Ngafeshi kazi kuchinju nkumvuje. Nkumvuje nu ngakweshe exemple bichi. Il y a deux meilleurs gouverneurs utu Congo e lelo batela ni lelo. We umbuka mu munu emu emu uya mugoma mama ba mu elire. Ko ya lo umbuka ku Equateur uya kulubumbashi ba mu elire bwa chini. Utumushia souvenir utumwenza mujumu wa province. Et d'ailleurs moi personnellement je suis pour bwani tu voter loi bois ba non originaire mu province. Ma loi ba originaire a déjà loni conflit ya bun. Uduma na shomotem. Nyuma na bwani tribalisme mujoka. Bwani tetu tu du beneku, tetu du beneku, chemso kutela ma même tela ma ma territoire nyumva bwani mu viser mutu campagne. Nous voulons que les gens travaillent pour la province. Point barre. Merci. Territoire yons, il dit ni même droit. Territoire yons, il dit ni même devoir. Ha tout tout la même so kwa sa bwani, ni so kwa sa 5 écoles, ni sa 5 écoles mu territoire yons. Chenga mani mema munju wa lu pata pata, ni privilégié lu pata pata. Kumi abi chenga ngasa to, ani kukatanda chenga nga non non non. Merci. Paul Chilumbu. Mujakule dieba kutwadija mu conférence de presse mwenze Tony Lelu, tu ne fais que reprendre bwani député provinciaux mikulomba bwa kupostuler. Mais selon une partie. Ah, c'est une partie, c'est pas encore l'ensemble. Hein? Non, mais comment l'ensemble? Mais il y a une partie. Il y a une partie. Selon mes informations, aucun député ne vous a dit ça. Donc, aucun député n'a Je pose la question. Nous devons vérifier. Nous devons vérifier. Lukongo ndolo haja nuwamba atuma mo bani député mindomba ba mengo postula uruke bokwenza ba candidat ba kwa kuba kuba trafic d'influence. Non, non seulement trafic d'influence mais kuba kangishe bwani ngai ba député wa ba désister. Alors vous enchaînez ba kwanda mono nungu Paul Chilumba candidat kai ku liste wa 11 ni wa 7 du we personnellement bo. Oh voilà. Imana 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 kwanda mna. Waluka mutwambile nenda mwabe d'une manière indirecte. Imana imana imana. Wewe mutudinga ni ngwambile ani hawazi. Imana imana noambile. Ujumona d'abord hani ngamani une partie des députés. J'ai parlé avec des députés. Et ils vous ont dit ça. Il y a une partie. Baba kwambile nous postuler. Alors, une confidence wani député. Tout le coup polémique boîtier. Tout ce qu'on tient. Ouais, parce que tu vois que la wamba biju wamba kimbilele la. Oh. Wenye we la lukongo. Alki lukongo lu important to. Il y a pinjo mu deuxième partie. Voilà. Deuxième partie bwani candidat kai uji unchi. To ni mkweli lukongo bwani udi umvu ukeba kukangisha ba chalandiere bakuwa bwadi wamba ni ba député ba. Y compris wewe heba. Y compris wewe mwini. Umvu. Eta kono courage kwa mbule. Anjiman anjiman anjiman. Ujumu mwana mbujimayu nujiba mwaneo. Bon même mwenza bu Jérusalem botu tetu bena yidepes Jérusalem mudu mumva Jérusalem bali bafuma kuli tu diriger bibia mumvoas tu tunu fujila ya lukwenza bu logore nyinga manu kwe ani retire abi même ani retire nyinga manu kwe ndimona mujima yeyo mwenza bu Jérusalem botu tetu bena yidepes ujumona jikenga jiji mumbujima yechi mbatu nyoka bwa idepes bwani baba soutenir Etienne Tshisekedi kimuju mwana bashipanye mibao bwani babwela muchikenga babwela muchiyolo gouvernement yonso jimi hit lelu idepes mu pouvoir tatombo kuita bwani muntu ujikai pur idepes sans IDPS. Pur IDPS on nchi. Alom, kadi c'est muntu du mushala fidèle mon parti. Kayi mwenda mwenda. Tomo ni bihete bia ba. Lekela. Lekela, lekela njikija. Lekela njikija. Wala su fidèle ou lekela manda. Kadi ngamba ni lekela. Fidélité qu'un seul critère to. Eyo. Kudi ni CV ujulondo. Udu Amusa mushanu banga to fidélité no be bambule CV la. Akula akula. Meme ni ngwele ngwa. Wala meme njinga. We mungu wa nyumba na dikena ni besoin wa nkonku ye baito. Kalu ngumvwa si umvwa nyinga kula bintu bikol. Hein? Apsi mitu ba we kumvu kulam. Hadu be mwa. Jingamba nuku. We tetu IDPS i e Mbujimayi Kasai Oriental mwenza bu Jérusalem. Muntu yoske ne bakumulombola to. Un critère wa kumpala fidélité mu parti. Tujuba benga bantu bena lukuka bavo hatu chuvutetu tukengane mu IDPS ni bena IDPS mu Mbujimayi yemu. Bavu batulekela bayi. Bambani nenu bena IDPS kana ja kwanga tabuka lenga to. Bende ndati bujaviti lelo balikumona ni IDPS walumulengela baba pingana bwani balikulombola Kasai Oriental. Tudiba benga. Baya kuchinsa kumuji posta bakenza bintu bya Union Sacrée ko. Ka? Umfu. Kadi selekela njikija. Kadi se ajile. Kadi nuvuja bintu bya Jérusalem. Jikija. Jérusalem Philistin udi wakala souverain sacrificateur. Ngushala ngongu 18. Kasi kudi nuvuja lekela nuvuja bintu bikola. Est-ce que mu Jérusalem wewa hadibana ba Israël. Bumbuka mu Egypte baya mu terre promise. Udi maya batu ba retardé. Bana ba Israël bwa babola mu terre promise magani. Simba ramasi batu bangula mu Egypte. Muso kwamba kibaji kasi kuchinju ngumvuisha ndingumvuisha nuku batu ba retardé bwani Etienne Tshisekedi anga tabuka leng mbena trahison. Mbena trahison. Ba candidat ba buka ko trahir kasi tutwameni Udi mana epinjeo. Parmi badi ba postuler badi ba trahir badi Tena mamwe. tena ntela muntu to ikadisi ngumvuija nkumvuija. Sinukumvuija we mundonde bimpu ndingakula bintu bikole. Tuya ku muchikosu, bwalo batele shiminyile ya bungongo. Udi unkosa. Wenya nundu nkosa ngumvuija bintu Tuyako, ndekela. tuyako. Ndingamba nu bantu badi ba retarder. Mm. Accession wetu ku pouvoir bantu bavu batu trahir. Bavubu ba débaucher. Je vais vous donner un exemple. Udi mona diba didi ba débaucher Tshibala. Nzenze. Tshibala nzeze kuti Kabila. Tuva somba ni président Félix nongo tuyekele. Ngabe mona mukulumpe malo adi mwezi. Hitutuka aji prebo ani twanga tabuka lenga. Pinjo uju trahir. Uju trahir bwa chini bwa kumona anu makuta. Uju move. Me aji Tshibala muyahu uvu muye ni chisumbu cha bantu babunyu ba traître. Lelo badi bapingana ba mani o te tuvu bena IDPS te tuvu no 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 no. Meme chena ba kuchena muntu chena chingisha muntu. Critère muibiti. CV wanyu ujunga kwila. Kaji tutwa mani ba mani baba kuchena ba. CV wewe buka mwenzo mudimu On kwe. voit, on voit ça. Nenu vumo opposition 32. Nga mujere go Nga mujere. Lekela lekela. Sujulu ko ko apprendre mo kushere. Lekela papa lekela nkumvuji. CV wanyu. Hadi bamba ni mema o baba nchina baba nchina. Teka muweba CV atuchinshi. To CV c'est Même mandin Théorie. To mpatula ka papa. Nenu Wewe, vumo anjo, opposition anjo, ba- 32, mana, to urumu anjo, chini. va, kajanjo. Urumu kayo kato. Kajanjo, anjo, anjo. Même manju mwenza kalasa ka pharmacie. Pendant 5 ans. Njumulonge Shabana en tant qu'assistant. Njumulonge Shabana en tant que chef de travaux. Njimwenza diplôme d'études approfondies. Njimu ya kumputu mwenza 5 ans. Mwenza thèse wa doctorat munje munji PhD. Achi mudimu. Tukaji sinkulu nkumvu je pinjo mujumu uju wewe. Théorie. Mwana wewe biju wakula. Vous bourgmestre wa Mwana commune uju kayi. wakula. Baji bakuforma. Kibem. Meme kujumu noise nenu hapa. Nenu boso hapa. Bunu ju no akula. Numpa no Kaji- Achi mudimu. Papa. Pori chilumbu. Est-ce que kujumu ujumu ujumu ito wakuforma? Pori chilumbu. Wakulonga Ma sabato. diplôme osajubala. Meme ma diplôme wewe. Théorie. Le te, ah, théorie mana ujuma na mujumu fika théorie mi. Théorie, Kati pidie. théorie wewe mujumu ujumu wenza ujumu forma ngani. Entité kayo kayo Voilà. mulombo. Wa gestion wa province. Mema Na shi quartier ko ma kushere. Na shi territoire mwino bwa lupata pata. Ate wa territoire. Anda muna. Togwe shiji. D'abord njino ambilo nukwe. Jumona te tu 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 amba bon, abia peut-être ni nous fulo los. Jumona après Nzambi. Nene. Jumona après Nzambi. Nenu balongeshi. Te tu balongeshi ba university. Nte tuba journaliste. Oh, ka journaliste ojo fika si nkulongeshi. Même si ojo mkwenza journaliste. We bio si bijula bakane bisi même ojo mkuformer. Kako ne mujumuto papa nkulongesha byonso badi balap. Na shibitu bya nya administration du territoire. Uju bimenya bishanje. Professeur asinyi Tekani on voit. Ba ba professeur. Wa mani ukauye musansi yonso. Nyingama nunkwewu. Administration du territoire awu nyumu menya bishanje nkulongesha nende. Momikanda. Kadi su yanju kulongesha kaju kabi pratiquer. Nyu bien est-ce que uju muntu uju wa kumpita meme bo kubilongesha même gwe journaliste si nyumu kuformer. Nenu Anda ba muna Mwana kulonga. mudi longo. Anda muna C'est kulonga. pourquoi j'ai dit- c'est pourquoi j'ai- Udi udi uchina ngani kuba candidat bonso. Même on va prendre Fair play, sportivité Oh, oblige. Sportivité. Ouais. Anda muna kono direct. Bwani toka aleke la papa uju m'obliger méthode ani. Mais que vous mulonga. Bwaji, Qui bas- va vous journaliste ani. Bwaji. Ngamba nu kashi du déranger, ha du déranger diba di ta. Leka la kun déranger nganda muna. Ngamba nu kweo. Oh, en toute objectivité. Uji candidat. Bon même dit il y a un critère. Loyauté, fidélité, Eyo. ni CV. Après même, deuxième, David Mukepe. Après wewe. Nyingama ya premier. Merci. Même dit le premier. Merci. En tout cas, ils sont Suka confus. moi, non, non. Toi, La réponse, toi, c'est celle-là. toi, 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 toi. Jean-Baptiste. Kwejimu, confusion mumuti ya ba, to ngumvuja bwa chini, David. Après même. Et puis ngumvuja bwa même le même moi mba chena candidat to. Muntu ndwa kulela David. Kaji David chena mbwa. Bado juboso ba kuchisa. To, chena bwa kumulekela to bwa chini. David un conseiller principal wa infrastructure wa chef de l'État. Wewe ba député national. Yo wa nganda muna. Lekela Kwa kuji bwa kumudetruire to. Tena mudetruire to nji mubanjishi. Muji muji David wenza à côté du chef wetu wa kuwenza. Conseiller. Chilejelu, chilejelu mutu jumula na chini David. Mulwa ni même année passée wa wapiche mumu jumai wa ikenza wa imu bintu bya bya barrage wa Chibasa. Por wandomba David. Ujijila kalamba mbuju fuma ku por wa wa, wa lobito ulokuto munwe. Wenji jaboto. Tchena ngeze jaboto. Ndi mutumbisha. Si muntu to gere bitu byo swat. David uji kumbu kulubumbashi njili jumbuka muka kasumbalesa yani kukolwezi. Uji ku Equateur barrage wa Mobayi Mbongo. Ça va ta comprendre. Ah, ta comprendre. Pinje Paul Chibulu. Ngambi ni leke la njikisha. Pinjeu ujulekela bintu bionso bidi mfumu responsabilité mukuu eshabi bolo gouverneur. Ah, kishita weba. Kishita weba. Ngamani c'est la raison pour laquelle ngambi bwani. Bwana ni ntala ngata mu liste. À part David Mukeba, en tout cas nous fulai lusa bana betu bako abo. Wewe ni candidat ngwaburi mu uruchino wa surprise ujukoko. D'ailleurs j'avance. D'ailleurs j'avance professeur. Singa te candidat ou du moi même avancé. Même en deuxième de la classe. OK, bon nous la candidat. David Mukeba deuxième. Selon mes informations, avant qu'on annoncer candidature comme gouverneur, n'y candidat ou teja qui vous soutenir. Vous me soutenir mais subitement ou l'homme vous changer, ça signifie que na uhingana kabiri du soutenir sporadiquement. Hanga pinga ni kuchinsasa après avoir annoncé candidature kani. Ngamo ya ni David kabichi. Avant wa même l'autre ba mvumu yikle nende après njumu yikle David. Ouais ku désister. Même nga ndésiste le chini. En faveur ye ya kwenze mijumu je mfumu mumuhesha mijumu mikolo. Barrage wa chibasi tutini problème wa nzembo munwemu. Aji kushikila barrage wa chibasi kaji kaji wewe mwa assemblée nationale. Paul Chilumba mwa assemblée nationale wewe ujine mujimu wa kwanza la province wewe. Mwa assemblée nationale nyini suppléant. C'est très important. Udimu mwana haji président mu former gouvernement mu mwana mu ba député bwala kujiba suppléant. CP katuni suppléant. To ujini suppléant. Il est conseiller principal au collège des infrastructures. Mon udu diriger ba ba conseiller banai. Kati si ba conseiller ye CP udi. Mba adjoint. D'ailleurs pour du conseil spécial il est principal. Ngama ni tu focaliser débat ha David. C'est ça que je vite. Ngambi amubwani mema vumuso kumusoutenir kadi hanga moni charge je mfumu mumuhesha kena bwa kuyilegela to bwa kuanje kulo kujo kipeni. Pini di peuple mugwesha wewe wayileke di. Yoga mema ni suppléant. Peuple house mu chena munyema to charge muju muju kunwe. Washimuni mukisha wa wa kunwe ku mufita jike na juju kunwe ku kaje na ku. Lukongo lwa Bon to angata ko beteleji. Lukongo lwa ndekelo. Jama tsa sala lwa ndekelo to. To esha beteleji. Bon tukali tukaba kwesha beteleji wenyo wanga chiholo nchachi bunyi bwa kwanda. Kunu nganda mna muchuko sungele tutantumba tushika musangu. Kakonka kumpala. Ili wa mu territoire wa lupatapata. Kwenu kuba kwa nsumpi matala badi bahola nwa chiji binzenyi nzenyi. Sumpi chibala. Sumpi chibala. Matala kanyi kuhata. Matala kanyi kuhata kuba kwa nsumpi bimbolembo binzenyi nzenyi. Bakali batula. Eglise wa Katolika wambi mwabe uli mwansona a prêtre bihachila. Pinje lukongo lwanyi ndwani. Muturi wa mwana bintu nushe bita bita kuba kwa nsumpi koganaka. Na wenzo bonso muka saye mwe. Ho washala gouverneur na tubanga dile 4 fois. Balba twale tuleshe ngumu. Ngumba ngatwale. Mibangu ngo njo. Kubangi nkonku yeba ya tribalisme to. Neme chena gouverneur wa lupata pata to. Nji gouverneur. To mukweshe chilejo lwe mwana binu. Hanu chini ni mwenu mukese mwana binu benza kana no adu anti binen. Bwana ni mwenu. Wewe sunu. Kada jusunuka no hubo achele Paul Chilumba. Sunu ya ngino mwanzo ilege. Ikala ikunundekela tena sunuka tu. Ikala inundekela ko. Ani man ngani wewe kwa kwa kula ke. Man man. Ngena kusuka. Anji man. Ah. Bari ba mani muntu riga mo kumuna nzolo biri mo kumweshe ngomba ni. Na shingulu ba mwini. Abangishile kwe. Bible lo wambe yani muntu wakwe mene muntu malo tukesa. Awo mene mwana. Kichiri jamba Yesu amani kwenu d'abord. Matala bahole binze nyinze. Kuni lutato nukwenu. Buri bari bana kumbelu. Kuni kuni moyo kwenzo kwenu chintu nchimu. Kale nukasai kajimu tuweze chinji ngamba nyi. Lekela yi konku yenu ya bu tribalism. To tamba chena mulo ku postuler bu administrateur. Kajikuleje muntu kwa abo mbwa bu bya tribalism man. Ana mona. Nino mezi bani kwenza mutoyi nkwela nkonku mimpa. Nujirecadre feni nwenza mutoyi ndekela yingi andamuna muntu sitwakula umwa tumvu meme ndingakula boneni basatu nwakula pinjo bibi la uchinga bibi lwa bruwa ibidi bibi to kaji sinje meme ndine na shanyi mu 19 tuyayi ah ndingama nunkweyo meme chimulo ku postuler ni administrateur du territoire to ndimula ku postuler bu gouverneur ujumana jikenga jijikulu pata pata jiji ku Muyabi, jiji ku Katanda, jiji mu Muchileng, jiji partout. Donc il ne faut pas prendre le problème kwenu kwenu même cheno wa kwenu to. Même c'est pourquoi j'ai plaidé même pour les gouverneurs non originaires. Wakumbusha bintu bya nkunku ya mushino kwenu kulo pata pata kwenu kulo pata top. Meme ndimula bua kutravailler bua Kasai Oriental mujima. Nansha lelu mfumu muntuma bua nyinda ka travailler ku Equateur. Je vais travailler pour l'Équateur, pour le développement. Tshena mu degré ya ku yani lupatapata ni tshilenge ne miabi to. Mundu muyo mu Kasai bua mfumu ngi mukuhesha mudimu mukuabu to. Même tout chômeur. To suji député. To kasi ni kwebje même tout chômeur. Même kudukwela nkongo. Kadi si même kasi we dungela nkongo kasi we wa munyu we we tuenza investigation. Même tout chômeur. Oui, du professeur. Payé, payé kabidi ku député, mais ou bien kwa saka la sima ni pata professeur wa université. Wala du amba professeur bwimvo uju enza kongo. Wa université, wa université kabidi. Wa université de Kinshasa et puis OK. Pharmacie kabidi. Bien payé. Ah, non, je ne suis pas bien payé. Ah bon? Je ne suis en tant que professeur. Mon pouvoir nous connaît bien payé. Non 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 non, on va améliorer, il y a beaucoup de prix. Parce que de là. Voilà. Ah, kuvuka konkande ke Kabeye kwa tanyota. Kwa tanyota. Ni balo kwamba ni balo kwamba ni balo kwamba muambamba bon. Bon. Tukadi kundekelu kushala 13 minutes. 13 minutes. Mvunke bani bateleji ba kwata mnyota. Ba ba kwata nyota. Anantanda mani tobe shedi wani bamwana wa mun kungongu ya ya honorable oui. E, ba bamwele ngongu bishenerka nyifuma kujeta ku d'appel wa dafa uju tu féliciter bwa mujimu toenje mwabeo résultat mweka immédiatement déjà yomuka décelé félicitations ya ku téléphone ay tutbatambuki nanga immédiatement déjà yomuka décelé ah ngamba kwaji kanu na kwaji félicitations yo itukaji oui di félicitations kwaji kwaji ah tokwambeni ngingini machine yanyu mwabanu njiri émission ndo ambola machine ngiyeneno urambeni oni félicitations te tu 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 no munyu bya wambeni eske ngana go chamukanda nayo yondo ya muchi uju mwana to afikire bikwenerka uvulubaka na entre temps entre temps mwana jeko mwabeo muyu ku soutenir candidature ka jeko be jeko be nguna nshilu hela avant quand taba auditeur bishubugol Oh, chanana makanda diko abantu bakatuchika wa idepesa uju mumbu shumayo wele mu maloko oh batukwa nayi balo ni Paul Chilombo to même mvumulo kumpala en tant que Jean-Baptiste ah muno kulongolola njila wa kulo kwambila bena mujimaini Yesu nyaulu alors Yesu julwa non pas boire wa kwa kula bia kula kula mais bwa kwenza malu atujibasoni mbujimaya ya kumpala kinene bachiti bangatandeka nulo kuneko abo kana kwamba ni twaeshuwe tukatunika bela mukwabo kabidi munu kanu twambele lelwemo non c'est bantu badi bambani mbujimai bantu badianu banyema banyanu banyema mais tudi baswa pindieu ni bantu bonsu badi banyema bikala bayingana sindisanga jenu ifo nuikala ni disanka bwa kumona ni bana benu bavu banyema nya bakadi ba bahingana bwa kwasa mbujimai kadi meme somugele mejini umujo kushala presque 2 ans wa mandat anu nukebela province kadu fuma kwete luturu bwa kunjila no mandat ajika pinje kulo mu 2023 bwana ngata mandat majima 5 ans ule nyetu mwana ni no chino hangiri chingani kana kuruta discours nyo bartu banga chila mukachi wakato hangichi non non problème wetu kingwa mandato mais problème wetu ngwa kwenza mudimu surtout dibaswa kwenza mudimu bwa bantu bamona ni mudimu uju wenzeka kato ena baswa malwa ma publicité to kato ena 085 828 67 80 nous bamanya consigne nashi 080 842 89 92 080 842 89 92 nous bamanya consigne kunemeka mubikijibwa kujinemeka hebo we mwina omukala ni ujini tusunsa tukesa kubikiji tovumvula kwa kubwani wajikisha bwalu budya ludimi mani consigne yetu ya konso kundi ba bayimanye bikola mena mena kuji mwana yetu kunshinga twani ku mumbakula allo allo papa weto weto dina nganyi jukoi ndi mukulu chizanga Fredi kuchilenyi muchibumba mukulu chizanga toujours attend ngongele bali mulu wanje kugamba nambi simbwalu wewe chimani uteka kama ibumbwa tuye kulukongu kanye diba mukulu ngongele kokumubiki jibo webe ni kandidatire konsu kajibobu bafile ni yeye ni bonsu babwene bali babanya bakabanyikile kundi mwalito mubita bijile ni ndaji kwetu ne bafila imbala banusungula merci muvulu kongu eyo nje mumvu fuma waditonga janyi meba to kakwena kandida walo kunwambila bwani fuma mutunga muntu mato jusque là fuma ditunga mulekela bantu bonso ba postuler il ne s'est pas prononcé sur les candidatures donc il va se prononcer. Non, je ne sais pas. Allô? Oui, allô, bonjour. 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 Monsieur Joël, hein, Chalina, manager wa Chalina. Oui, Joël. Oui, manager. Nge bakwele Lukongo. Ah, ngele Lukongo, mwesha ko ni Kadioshi. Nge bani ngudi notre cher candidat twambila ko kwa dusha gouverneur chende cha kumpala chenza inchi. Ni Kadioshi kama nge kumutayila mwetu province kama tuku baisha ba dibenza mujuma kan 50 ans passion. Merci. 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 Toi, Bakusungula nulelo. Simumvu Lukongo Jean Baptiste Santa. Mumvu Lukongo. Priorité. Priorité. Parti mwibi du doigt amba bwani. Kaba tuba hisha ku passion mwetu mukongo yemba fila ku passion bwani. Muntu ka muka sayem. Muntu ka mwenzo ku 50 ans mu myanda ya chijiji. Ni wanyu kwata mudi muko aba mwesha passion. Duke ba passion muka sayem. Wa chijiji. Passion wa bene chijiji. Ouais. Mo bene chijiji mo ba politicien. Munu ka bantu bokulumpe muswa mutu akunene kwanga tukushira bana muni mwana tando mala province même chidi mu deuxième âge qu'est-ce qui âge wa kwenza chidi wewe wa ba oje ba di sinyi même ni mwena mulongo ni président de la république mo ni pinjo eyo ujumana ni ngata province. La première chose, c'est faire un état des lieux. État des lieux bokutana bwani bidi benda mbingani bidi kabi benda mbingani bijika yubienda bwachini kimbienda to. Ato tujikija kwenza état des lieux. Moi je crois sincèrement. Bwani, bwa province kujuka d'abord. Il faut diversifier économie wa province. Tujini matière arable à bon. Même ma priorité de priorité d'abord moi ku lutter contre nzala. Mais dit tu lutter contre nzala ni kwenza majimi. Et cette province doit se mettre pourquoi une agriculture agro-pastorale. C'est-à-dire que tout dit, tout majimi, et ça c'est ma priorité, tout muna, tout muna ngomba, tout muna mbuji, tout muna mikoko, tout muna ngulub. Et c'est d'abord ça. Toi, je coulité d'abord contre nzala. Après tout ce que j'ai nzala, quand il y a un tout David des fois tout ce que j'ai là, barrage ou achibas. Boalou munouemu, il n'y a pas de développement sans énergie. Deuxième problème, moi, énergie. Bon, énergie, c'est vrai que nous dépendons du gouvernement provincial. Il faut pinjo muntu capable wa kwenza lobbying. Boani bantu bajini dossier yetu. Ya barrage wa chibasa, il faut aya abanga aya. Merci. Lubilu. Merci. Tumanyi na ama action akompala. Mudi tufunza la caisse. Tumanyi na kuno fila nuance to. Niko abona to ambila mo assemblée akusongola. Allô? Niko abula mina ba député. Loko songola uye. Allô? Allô, wewe to mwana tujina nganyi tukwe. Alidoro kabenga. OK, Lukongo. Papa naweza kwa inviter Ngongo tunimweza nimushira kwa tango yeye kwa kola kaji. Uri mwene ja inviter chavusho. Ela ku Lukongo, wewe mwene ja inviter to akumona. Ela Lukongo. Ah ngodite. Ah. Merci. Bon, Moutéléji, en quoi t'as lamani, journaliste, qui juste à viewer. A journaliste, où est le Congo, a dit bandamuna. Question de relance. Relance, va tout passer tout ça. Allô? Allô, c'est Christian Moutombo Mouloko au téléphone. Oui, Crispin. Ah oui, je remercie d'abord le professeur Paul Tshilumbu pour son courage. La question. Oui, j'avais une question. Avant de poser sa question, j'aimerais attirer l'attention de tout le peuple kassaïen. Non, votre question, s'il vous plaît. Votre question, n'attirez pas l'attention des Kassaïens. Visons sur le temps. Oui, oui, sur ma question. Oui. J'aimerais demander à Paul Tshilumbu, qu'est-ce qui l'a motivé pour devenir candidat au poste du gouverneur de la province? Déjà répondu. Merci beaucoup. Il a répondu. Déjà répondu malheureusement. Il a dit que vous révoltez, interpellé par une vidéo où du moins moetu mkenje wamba wani kwetu nen voilà nungochi nwenzebi nwenzebi kukasai konsukaf. Voilà. Donc tout angata tout ngani mabikila ngabunyi kadi. Aye. Kushale 2 minutes. 2 minutes wachana. Allô? Change kwa kule. Émission ni nere tra. Nere shibakula bampi. Oui, dina ngani tukwa imonete. Merci mon frère. C'est le couleur qui change pardon. Ouais, vous Paul Tshilumbu tumumvuile nukutshinsansa tubamweta bwiyi mulekelayi kalakula lekelayi malu abenzi babakainana mbele tetu tutwakule bikole meme tubakule bikole. Uli mwine dia Paul Tshilumbu. Lukongo kwene nalo to. To umva sons muso mulekela chipo Tshilumbu. Allo. Allo. Jina ngani tukoi? Isanga la wango bukuchilenga. Lukongo. Papa mfunge pakwepesa woku ndi bwana ngwemo. Tutumwana bantu bali basolicite bakushala bagouverneur ni sound full. Avant que bakumanda batwempe devant ba journaliste ne kalubombo ndambu. Kadi une fois déjà au pouvoir invitation bakadi ba bengani langage wongo chimimpa kabili devant ba journaliste to bien bonge la invité weto. Yebo kushala gouverneur. Malanda ye menaka mushindu kani ba journaliste. Merci, merci beaucoup bwa Lukongo. Nyungo ele 5 minutes après émission. Umaino tunga yebas. Ah, kaisi nene ba lutumpa. Anda ngama nukwe même. Makalutubo kwa mwabe. Ba manyi. Ndi muntu aba journaliste. Bwela mu YouTube. Teka ela mu Paul Tshilumbu nyu nyu sangana ujuba kulonda émission mitani kundekelwa chijimu banga chijimu chichibanga chaque jour. Aso wali kuno kwa antambuka. To ka même chena nyibuka ngani. To we executif ujubu mona député muntu chana na. Executif ngakula même ka bu gouverneur ka bona bu impressionné to. Bu gouverneur ko. Haumva nini tambi. Paul Tshilumbu aurait détourné. Kwa kutubikidisha mwe. Même et puis même nji gérer ni redevabilité wajikem. Ah. Rede njingamba bionsu bionsu binji sangana da bwani ngenza état de lieu. Émission baji bakwata. Njingamba nu bakwata. Bionsu binji sana njinu ambili. Merci. Tout twende nenu nenu presque baji banga accompagner. Katika bia bia mu désordre to. Bwa yani ngamala kwa mini. Momi jiba jo sujulo bwelo uzla chebito. Bakabe surtout twenza mujumu. Mais jiba ji tu ni besoin wa presse. Je vous dis que mais comment tu vas kuweza mujumu kuyu communiquer? Kuini presse to ujumu fumu wa mushindu. Allô? Oui, allô. Weto bonso. Weto weto weto. Jina ni mwabuji. Jina dia bani mwabuji lukongo lujibishi. Ekele. Sambi wa mujuru. Ejibe eji wenzi chwenjechi. Bunyu bwa bantu bina badi bafuila. Jean Baptiste badi bafumu ditwelele 5 minutes kudi mamujinga. Allô. Jina ngani tukoi? Christian Mutombo nyinga manye. Lukongo. Lekela Paul Tshilumbu gouverneur ba bantu benu barikaba bamanya apo chia kaba. Tetu mulekela. Lukongo, kwani Lukongo ani? Professeur a dirigé Paul Tshilumbu. Ah. Nilekela. Tetu lekela. Tetu juba député. Momi ndi député déjà muno mu mbushima. Babazu muji uchini. Ha? Allo. Mumbuka bya kuchini sasa njino ile la jibaya muno. Allo. Elechi. Jibaya. Weto, jina ngani tukoi? Teka chamwa muno muno. Ema nji munyoka chibangu nshinzi ndingamba kidi papa bintu byose bikula mwabaka kwenza. Bumu bibamba ile korbo lere na kubabukalenga ubweteka shimshinga kutana kadi bantu ki premier réalise yenyi kana mshinga kumbazi bintu byose bijuma mahadi yangi. Merci munyoka. Anda munako. Tokaji singa experience yenda mibiji bantu bonso pamona bwani bantu bonso mbazo. Ujumona matungo bonso. Chine vumujikenga jajikem. Il fallait qu'il y ait un Mao Tse-tung. Ou du move. Oui, Mao Tse-tung. Mao Tse-tung. Mao Tse-tung. Ou du move, to, Junesto. Mao Tse-tung. Ou du move. Oui, mutahila, ma, oui, muyamu Dubaï lelo. Il y a 20 ans, Dubaï, vous montrez C'est un problème de leadership. Même Ndjingambanyi, nous t'écaillons à l'épreuve. Même Tshilumbu Kantol, Ndjingasa Jérusalem, Mbushimaye. Tuli tukwata mei. Kwatayi Jérusalem, Ndjibenu Gurion. Eh. Mu 1948 mu État wa Israël bana ba Israël bumbuka partout au monde bafingana bantu baba fingana mu Mbushimaye. Twasikidini. Déclaration. Allô. Même cas, même Jina ngani tukoi? Même liberté de presse amubi henduto. Bula bula Louis Lukongo ludibishi kuli Paul Tshilumbu. Konke loko honorable abo antesre ba musungula bwanyi akula mu assemblée nationale mujumu wa utu ba musungula mubianyi waye bwanyi ko kitongo mukali mbuti na mukali muntu kabenza mujumu mweheli Paul Tshilumbu mwana turamba ni difutu jabu député ndikeso keba njabu gouverneur. Même chene besoin d'abord est-ce que depuis gouverneur tout salaire wenda utumuhito wa député. Yamuno twayinga twambila ko. Même Ka? Wamene Ukenza tuba mudimu Bamene kumanyila. bidi- Mudimu wa mu Assemblée bamene nationale. udi ni ndi million ni 1 million ki makutanji ngumbukila mu Tshinsansa ndokwenza mudimu lwanyi ndimuloba kusikila dikenga mwetu munwemu kakwena malo a salaire kai makuta adi ku Tshinsansa me muso kwenza makuta kwangata maposa adi makuta adi ku Tshinsansa kena munu to munu mudi tshiyola mudi dikenga ndimuloba kwambulisha bana betu ni bonne gouvernance ni vision undi nenda wa leadership bwa mukasai Merci. Allo? Eh, ndinge bakumwela kutungongo tusatu twatukesi. We nganyi muine jini jeba nganyi uri kwehi nyana. Yani Monsieur Joël wetu. Monsieur Joël kwehi. Muchi muchi buyembo. Eyo. Eh, kanu kongo ka kumpala. Ndinge bakwela mukalenga candidat. Il est professeur. Kumenji bwa kubaka université mu Mbuji-Mayi yandi parce que Mbuji-Mayi ka mutu université to. Kibi. Anye retirachi. Mu Mbuji-Mayi mutu université papa. To balongi balonga basomba chibasi. Amba ni université mais kimwibaka Ah, to. Université voilà. du Mont. Voilà, voilà. Amba Voilà. kuna. Mm. Pour moi améliorer ku condition ya université ya Mbuji-Mayi yanyi. Lukongo lwibichi. Bena presse badi bamwenzela campagne apa. Na bavuluka ina To, teka tuntu mwenzela kampanya mu presse. Te tuju tondole bidi munda mwenda par Ka mwedi ngongo wako no ambition. muvu mwabe muchoko kavuke bakwatu. ndimo nimuteleje bimpa menu noenza mudimu nenzela ku presse chinganyi balukongo kisatu nashivikilano muchibuyanyi namona ku population wa ku Saint Marcel bato bakenga kuishikwa Très bien. bangata pouvoir babashakilano muchibuyemo Très bien. Merci beaucoup. Paul Chilumbu ngongo Non, isatu non. muyo. Même hani ngata bukalenga d'abord même ndimulongeshi. L'éducation c'est une priorité autant que la santé. En tout cas, je crois Boani par rapport ya moyen yikala disponible hein, ni toambuluisha d'abord non seulement tout du tout doté tout las ni ma infrastructure ajakengela mais tout longolol par rapport ya moyen ikala disponible. OK. Mais il faut pas oublier que kudi prérogative miko ya gouvernement national. Kudi ni makuta abunyi ajibo ko ni ma projet amanena ba développement mais bien tout bien munwem. Même ndi kwa engagement bo ni ngasa tulasa mu territoire yonso. Merci. Wal même éducation c'est la priorité. Kwa sa ni hôpital. Bo na cha polyclinique bo soins de santé ya bantu betu ba munwem. Merci. Kwamba ni kwenza Auditeur, Abinu bo Yandekelu. kulama vous allez Bantu bandekelu. Allo, dina nganyi uri kwehi lukongo lubishi. Allo, Tshibangu sese. Oui, lukongo. Ah, lukongo lwanzizane kacha kuikala mu député national abantu mwakwela kachayi kubwalo kachi. Merci. Twangata ni muntu andekelu banda muno yonso biji. Kadi kunshinga deja. La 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 wai. Bon. Kachwa shala député. Kachanga Chala député, Tuduba Kassai, non seulement au Parlement, mais même devant le président de la République. Duba Kwangata, député témoin, honorable Kabachi, Dunuba Manya, Kabangu Chizubu. Ye ye kia tutute tuba mwana mfumu wa jitungu. On ne manque jamais. Wakokule malu ajike ngajikwe. Et puis pro, eh, promesse ya mfumu ito amu positif. Wani bana betu chene wakufu kwetu moito. Chitu di mijimu, di mihitabuni, mais un moment je vais me tourner vers chez nous. Bantu di bake. Donc mwajiki. Tudi bayeto ni mutususa twabenda. Tututwela lukongo lumuele mu ndongo mu. Amba kabili ni di kudi bayana ka size. Ah. Avant kwamba di muntu kayu katu mukumarke hedu mu chididi. Udi nenda como modelo. Même petit Tshisekedi, ngai moko abeli ba kumarke. Même si baba mbikila petit Tshisekedi bwalu, udi mushala ni idéologie wa président. Mais le gardien, le vrai gardien du temple sur le plan idéologique. Hadi on voit ni oh njimbenge bi njimbenge parce que l'âme de l'UDPS c'est le respect des textes et c'est ce que Etienne nous a prêché et c'est ce que Etienne nous a enseigné. Très bien. Di udi bayana kasai. Diambi. Donc, ngamani bena kasai quand tu te décourages tôt. C'est vrai situation tu tu vivre ou dit difficile. Mais bantu banena les grands hommes badi baba manya devant les défis. Ndjimulo abwani même ni nenu tu relever défi wa Kasaï oriental. Je crois que c'est possible. Même Tshilombo, hainga la gouverneur mujitu même. Hani ngambi bia redevabilité. Tchena mulo ba kweza démagogie to, tchena mulo ba kweza ma promesse fallacieuse to. Même gouverneur mujitu même, je crois que c'est possible avec le président Félix Antoine Tshisekedi. Bwani tujikishe jike ngajiji muitu. Muni Muhammad, nous allons rebâtir le Kasaï oriental comme Ben Gurion a rebâti Jérusalem et Israël. Merci beaucoup. Didi andekelu kabili. Didi andekelu njani futa ibitari byambula mataji. Na shimudi bakangulamu bari makuyukanga kashidi. Bijinga kufuta bitadi bia benda bia mbula matadi. We mufuta chitadi anyi balo ba percepteur balo bakose mishiku anyi baisha kantu kakese. Tu n'as pas payé. Ils viendront toujours. Jandakelu njingele boso babatulonda twasikidila ndi député Samantha. Dianyi meme diandekelu ndiakwamba ni ndi ngoka wa mvula wa mudimbi uwe mwamba ni umujika mibidi ujika uyaya nabi byonso. Patrick Kabeya, mama Rebecca, bantu bonso bukwayeli chabateka chisanchi chinene batulonda tutunwele mioyi. Ndonga moyo twana ndu mpindi chaque jour. Malam ni tukala kabidia mudina ni tukala. Baba twambulisha myambi anzembo kudi mamumbelu kubindi dimbi kuvwa tatu milembe ni tatu kabamba ndi dihondo lya muchi butentekeru bwa mamu mujinga mumvi ndi mutere bantu muchulu bwa ndongo muri muchulu bishale byaka Kuchimakola, moyikola, mwana bukalenga bwetu, bukaji bulu. Nigelegelelegelelegelelegelele. Mbigilangitalwambele balnyana. Mbigilangatalwambula majito. Gabe yaga yemba watele jango madimba mwari amvita mwina chilonda we.